គ្រូនឹងប្រាប់ហើយចាំកត់ទុកយកបិទយកសភើកត់តាផ្ដើមដំបូងអ្នកកើតឆ្នាំជូតអ្នកកើតឆ្នាំជូតបាទអ្នកកើតឆ្នាំជូតត្រូវយកកូនឆ្នាំណាខ្លះដែលហេងអ្នកកើតឆ្នាំជូតត្រូវយកកូនឆ្នាំវោករោងហើយនឹងឆ្លូវណាអ្នកកើតឆ្នាំជូតដល់បើសិនជាចង់បានកូនហេងគួរយកកូនឆ្នាំវោកឆ្នាំរោងនិងឆ្នាំឆ្លូវបាទម្ដងទៀតខ្ញុំអាន3ដងណាអ្នកកើតឆ្នាំជូតយកកូនឆ្នាំវោកឆ្នាំរោងហើយនឹងឆ្នាំឆ្លូវឆ្នាំ3ហ្នឹងគឺហេងណាបាទអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំជូតដល់យកកូនឆ្នាំវោករោងឆ្លូវប៉ុន្តែអ្នកកើតឆ្នាំជូតត្រូវហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំជូតដូចគ្នាហើយនឹងឆ្នាំមមីអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំជូតហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំជូតហើយនឹងឆ្នាំមមីណាហើយឆ្នាំដែលហេងគឺឆ្នាំវោករោងឆ្លូវអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតយកកូនឆ្នាំវោកឆ្នាំរោងហើយនឹងឆ្នាំឆ្លូវយកឲ្យកកបរោស៊ីមានបានជោគជ័យឯងប៉ុន្តែឆ្នាំដែលហាមមិនឲ្យយកគឺឆ្នាំមមីហើយនឹងឆ្នាំជូតដាច់ខាតមិនឲ្យយកទេណាបាទមិនខ្លួនឯងជូតទេទៅយកកូនជូតទេមិនខ្លួនឯងជូតទៅយកកូនមមីទេគឺมันបានទេណាបាទបន្តមកទៀតអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវគេឲ្យយើងយកកូនឆ្នាំជូតមកសាញ់រកាអ្នកដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវឲ្យយកកូនដែលហេងរកស៊ីមានបានណាយងម៉ែយងឪអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវឲ្យយកកូនឆ្នាំជូតឆ្នាំមសាញ់ហើយនឹងឆ្នាំរកាជូតមសាញ់រកាសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវហើយហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតឆ្នាំមម៉ែមិនឲ្យយកកូនដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវទេអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវត្រូវយកកូនឆ្នាំជូតមសាញ់រកាជូតមសាញ់រកាបាទអ្នកកើតឆ្នាំឆ្លូវយកកូនឆ្នាំជូតឆ្នាំមសាញ់ឆ្នាំរកាយកឲ្យកាក់កប់រោស៊ីមានបានយងម៉ែយងឪហើយមិនឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំឆ្លូវនិងឆ្នាំមមែទេអ្នកកើតឆ្នាំខាលអ្នកកើតឆ្នាំខាលគួរយកកូនឆ្នាំណាដែលហេងដែលជួយឲ្យយើងរីកចម្រើនដែលជួយឲ្យយើងរកស៊ីមានបានអ្នកកើតឆ្នាំខាលគួរយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំចឆ្នាំកុលហើយនិងឆ្នាំមមែអ្នកកើតឆ្នាំខាលគួរយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំចកុលមមីបាទមែនមែនទេសំទោសណាអ្នកកើតឆ្នាំខាលគួរយកកូនដែលកើតឆ្នាំចកុលមមីអ្នកកើតឆ្នាំខាលគួរយកកូនកើតឆ្នាំចឆ្នាំកុលឆ្នាំមមីហើយហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំវោកហាមមិនឲ្យយកកូនកើតឆ្នាំខាលនោះទេអ្នកកើតឆ្នាំថោះអ្នកកើតឆ្នាំថោះយកកូនឆ្នាំចកុលមមែអ្នកកើតឆ្នាំថោះឲ្យយកកូនឆ្នាំចឆ្នាំកុលឆ្នាំមមែចកុលមមែគឺជាឆ្នាំដែលហេងអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំថោះហ្នឹងគឺយកកូនឆ្នាំចកុលមមែប៉ុន្តែហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំរកាមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំថោះទេណាអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំថោះមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំថោះនិងរកាទេប៉ុន្តែឆ្នាំដែលយកកូនហេងគឺចកុលមមែអ្នកកើតឆ្នាំរោងគួរយកកូនឆ្នាំរកាជូតហើយនឹងឆ្នាំវោកអ្នកកើតឆ្នាំរោងគួរយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំរកាឆ្នាំជូតនិងឆ្នាំវោកណាអ្នកកើតឆ្នាំរោងគួរយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំរកាកើតនៅឆ្នាំជូតកើតនៅឆ្នាំវោកហើយអ្នកកើតឆ្នាំរោងមិនគួរយកកូនកើតឆ្នាំរោងហើយនឹងឆ្នាំចទេពីព្រោះឆ្នាំមិនល្អបាទអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំរោងអត់ឲ្យយកកូនដែលកើតឆ្នាំរោងនឹងឆ្នាំចទេណាហើយបើដឹងថាខ្លួនឯងរោងហើយទៅយកកូនរោងទៀតអានឹងអត់ល្អទេហើយបើដឹងថាខ្លួនឯងចហើយអត់ឲ្យយកកូនឆ្នាំចទេពីព្រោះវាអត់ល្អទេបាទបន្តមកទៀតអ្នកដែលកើតឆ្នាំមសាញ់មសាញ់អ្នកដែលកើតឆ្នាំមសាញ់គួរយកកូនឆ្នាំណាទៅហេងអ្នកដែលកើតឆ្នាំមសាញ់គួរតែយកកូនឆ្នាំវោករកាហើយនឹងឆ្លូវវោករកាឆ្លូវអ្នកកើតឆ្នាំមសាញ់មិនគួរយកកូនកើតឆ្នាំមសាញ់នឹងកុលទេប៉ុន្តែវោករកាឆ្លូវគឺជាឆ្នាំដែលហេងគឺជាឆ្នាំដែលមានលៀបមានសំណាងឧទាហរណ៍ថាយើងកើតឆ្នាំមសាញ់យើងចង់បានកូនយើងយកឆ្នាំវោកក៏បានយើងយកឆ្នាំរកាក៏បានយើងយកឆ្នាំឆ្លូវក៏បានណាបាទវោកហើយរកាឆ្លូវអ្នកកើតឆ្នាំមសាញ់យកកូននឹងទៅហេងហើយកាក់កបហើយរកស៊ីមានបានហើយរីកចម្រើនហើយបាទបន្តមកទៀតអ្នកដែលកើតឆ្នាំមមែបាទមមីសិនសំទោសណាមមី
អ្នកដែលកើតឆ្នាំមមីត្រូវយកកូនឆ្នាំមមែចោខាលអ្នកដែលកើតឆ្នាំមមីត្រូវយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំមមែចោខាលណាបើចង់រស់ស៊ីមានបានចង់កាក់កូបចង់រៀបចម្រើនបើដឹងខ្លួនឯងឆ្នាំមមីឲ្យយកកូនឆ្នាំអីយកកូនឆ្នាំមមែមួយទៅចោមួយទៅខាលមួយទៅ3ហ្នឹងគឺគ្រប់ទឹកហើយរស់ស៊ីមានបានកាក់កូបរៀបចម្រើនហើយប៉ុន្តែអ្នកកើតឆ្នាំមមីហ្នឹងហាមដាច់ខាតយកកូនឆ្នាំជូតដាច់ខាតមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំជូតទេអ្នកកើតឆ្នាំមមីនឹងហាមដាច់ខាតមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំមមីទេបាទអ្នកកើតឆ្នាំមមែអ្នកកើតឆ្នាំមមែបងប្អូនបាទអ្នកកើតឆ្នាំមមែត្រូវយកកូនឆ្នាំអីខ្លះទៅហេងអ្នកកើតឆ្នាំមមែណាត្រូវយកកូនឆ្នាំអីខ្លះទៅហេងបងប្អូនចង់ដឹងឯអត់បាទចង់ដឹងដែរឬទេបើចង់ដឹងសុំសែមួយមកអីចេះសុំសែទៀតមើលអ្នកលក់អនឡាញឥឡូវនឹងគ្រូមហាជុំហ្នឹងឯងបាទនិយាយលេងណាបាទនិយាយលេងទេតើអ្នកកើតឆ្នាំមមែត្រូវយកកូនឆ្នាំមមីថោះហើយនឹងកុលអ្នកកើតឆ្នាំមមីត្រូវយកកូនអ្នកកើតឆ្នាំមមែត្រូវយកកូនឆ្នាំមមីថោះកុលអ្នកកើតឆ្នាំមមែត្រូវយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំមមីឆ្នាំថោះឆ្នាំកុលយកឲ្យកាក់កូបរីចម្រើនរស់ស៊ីមានបានប៉ុន្តែអ្នកកើតឆ្នាំមមែនឹងហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតឆ្នាំឆ្លូវនឹងឆ្នាំមមែទេខ្លួនឯងកើតឆ្នាំមមែហើយទៅយកកូនឆ្នាំឆ្លូវរហូតមកធ្វើអីទៀតខ្លួនឯងឆ្នាំមមែហើយយកកូនមមែមកធ្វើអីទៀតអត់បានទេប៉ុន្តែយកកូនឆ្នាំមមីយកកូនឆ្នាំថោះយកកូនឆ្នាំកុលអានឹងមមែយកឲ្យសុខសប្បាយកាក់កូបរីចម្រើនណាបាទបន្តមកទៀតអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំវើបបាទអ្នកកើតឆ្នាំវើបអ្នកកើតឆ្នាំវើបបាទត្រូវយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំជូតមកសាញ់រោមកត់ណាបងប្អូនយកប៊ិចកត់អ្នកកើតឆ្នាំវើកត្រូវយកកូនឆ្នាំជូតឆ្នាំមកសាញ់ឆ្នាំរោមអ្នកកើតឆ្នាំវើកត្រូវយកកូនឆ្នាំជូតឆ្នាំមកសាញ់ឆ្នាំរោមហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំខាលហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំវើកទេអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំវើកត្រូវយកកូនឆ្នាំមកសាញ់ជូតរោមប៉ុន្តែហាមមិនឲ្យយកឆ្នាំកុលអស់សំទោសហាមមិនឲ្យយកឆ្នាំខាលនិងឆ្នាំវើកដូចគ្នាទេណាបាទឆ្នាំអ្នកកើតឆ្នាំរកាអ្នកកើតឆ្នាំរកាឲ្យយកកូនឆ្នាំរោងឆ្នាំឆ្លូវហើយនិងឆ្នាំអសាញ់អ្នកកើតឆ្នាំរកាឲ្យយកកូនឆ្នាំរោងឆ្លូវអសាញ់អ្នកកើតឆ្នាំរកាឲ្យយកកូនឆ្នាំរោងឆ្លូវអសាញ់ប៉ុន្តែហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនិងរកាទេអត់ឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនិងឆ្នាំរកាទេណាប៉ុន្តែឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំរោងឆ្លូវមសាញ់ប៉ុន្តែហាមថោះហើយនិងរកាហាមដូចខាតអ្នកកើតឆ្នាំចអ្នកកើតឆ្នាំចហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំចនិងឆ្នាំរោងទេបើដឹងតែខ្លួនឯងកើតឆ្នាំចហើយយកកូនឆ្នាំចអត់បានទេយកកូនឆ្នាំរោងក៏មិនបានដែរប៉ុន្តែបើអ្នកឯងកើតឆ្នាំចចង់យកកូនណាដែលហេងគឺអ្នកឯងយកកូនឆ្នាំថោះទៅឆ្នាំខាលទៅឆ្នាំមមីទៅបាទឆ្នាំថោះខាលមមីប៉ុន្តែចរោងហាមអ្នកកើតឆ្នាំខាលបាទអូអ្នកកើតឆ្នាំចបងប្អូនណាបាទហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំអ្នកកើតឆ្នាំចហាមមិនឲ្យយកកូនឆ្នាំចនិងឆ្នាំរោងប៉ុន្តែឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំថោះខាលមមីថោះខាលមមីឆ្នាំហេងបាទសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំនឹងបាទបន្តមកទៀតអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលគួរយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំខាលថោះមមែអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលត្រូវយកកូនឆ្នាំខាលថោះមមែអ្នកដែលកើតឆ្នាំកុលគួរយកកូនដែលកើតឆ្នាំខាលថោះមមែហើយហាមមិនឲ្យយកកូនដែលកើតនៅក្នុងឆ្នាំម្សាញ់និងឆ្នាំកុលបាទម្សាញ់និងកុលហាមអត់ឲ្យយកទេប៉ុន្តែយកឆ្នាំខាលថោះមមែហើយបងប្អូនខ្ញុំជម្រាបប្រាប់ប៉ុណ្ណឹងឯងនៅតែមកសួរខ្ញុំទៀតតើអើយលោកគ្រូមហាជុំចង់ខ្ញុំមមែហើយខ្ញុំអីយកអីទៅបងប្អូនយកឆ្នាំតាំងពីមកទៅសេមកយកឆ្នាំតាំងពីមកទៅសេមកខ្ញុំមមែប្តីខ្ញុំរោងអញ្ចឹងឆ្នាំដែលហាមឆ្នាំអីគេទៅយកទៅមានបាក់អីអត់មានបាក់អីផងមើលទៅឆ្នាំហ្នឹងយកមកវាល្អជាមួយនឹងឆ្នាំយើងឯអត់
ឥឡូវយើងគិតអញ្ចេះយើងមកម៉ែយើងហាមដាច់ខាត់យើងកុំយកកូនឆ្នាំមកម៉ែដូចគ្នាហើយកុំយកកូនឆ្នាំឆ្លូវណាយើងជូតយើងកុំយកកូនឆ្នាំជូតនឹងឆ្នាំមកមីហើយក្រៅពីនឹងយើងរើសសិលិចយកឆ្នាំណាដែលហេងចំពោះប្តីយើងឬមួយប្រពន្ធយើងទៅគឺយើងបានកាក់កបហើយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ណាប្តីយើងអ្នករកស៊ីអញ្ចឹងយើងចង់ឲ្យកូននឹងបានមកយងឪពុកឲ្យឪពុកនឹងរកស៊ីឡើងបុណ្យឡើងស័កឡើងតំណែងទៅអញ្ចឹងយើងយកឆ្នាំយើងនឹងឆ្នាំប្តីយើងមកប្តីមកម៉ែប្រពន្ធជូតឧទាហរណ៍ប្តីមកម៉ែប្រពន្ធជូតប្តីមកម៉ែប្រពន្ធជូតមកម៉ែហាមឆ្នាំណាខ្លះឆ្លូវហើយនឹងមកម៉ែដូចគ្នាអញ្ចឹងឆ្លូវនឹងមកម៉ែដូចគ្នាយើងខ្វែងឆ្នាំជូតមកមីនឹងជូតខ្វែងហើយយើងរើសយកឆ្នាំណាមួយដែលវាយងទៅគឺយកបានហើយណាអញ្ចឹងដូចអ្នកដែលកើតឆ្នាំមកម៉ែអញ្ចឹងត្រូវឲ្យយកកូនដែលកើតនៅឆ្នាំមកមីថោះកុលប៉ុន្តែប្រពន្ធយើងជូតអញ្ចឹងយើងអត់អាចយកកូនឆ្នាំមកមីបានទេអញ្ចឹងយើងអាចយកកូនឆ្នាំថោះទៅឬឆ្នាំកុលទៅយើងដកតែមកមីចេញមួយទៅបានមានស្អីប៉ុន្តែបើកូនខ្លះយើងរករៀសស្អីយើងមិនដល់វាមានកូននឹងមកហើយក្រហ្មងមានកូននឹងមកគឺវេទនាហ្មងលហេមលហាមហ្មងណាសំគាល់មើលបងប្អូនកូនក្មួយមួយចំនួនដែលកំពុងតាមដានទស្សនានៅការ live របស់លោកគ្រូមហាជុំទៅប្រហែលជាជួបប្រទេសកំណើតកូននេះមកមានខ្លាំងកំណើតកូននេះមកធ្លាក់ខ្លួនក្រមានបាទប៉ុន្តែអត់ឲ្យបន្ទោសកូនទេអត់ឲ្យបន្ទោសកូនថាអូមកពីកូននឹងមិនល្អមកពីកូននឹងចង្អាយអីអត់ទេណាអ្នកដែលចង្អាយគឺចង្អាយឪពុកម្ដាយហ្នឹងព្រោះកូនវាមិនមែនចង់មកណាយើងតែអ្នកហៅវាមកនោះមែនទេវាមិនមែនសុកវារត់មកថាម៉ែម៉ែខ្ញុំសុំនៅផងនោះបើយើងមិនយកមិនហៅវាមកគឺវាអត់មកទេអញ្ចឹងការយកកូននេះគឺសំខាន់បាទគឺសំខាន់ខ្លាំងអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកំពុងតាមដានទស្សនានេះខ្ញុំគិតថាប្រធានបទថ្ងៃនេះសំខាន់ណាស់បាទតើយើងគួរយកកូនឆ្នាំណាហេងយកឆ្នាំឪពុកម្ដាយហើយបកស្រាយដោយលោកគ្រូមហាជុំណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងលោកអ្នកចាំមើលទាំងអស់គ្នាមើលថាតើយើងយកកូនឆ្នាំណាទៅហេងឧទាហរណ៍ថាយើងឆ្នាំមកម៉ែយើងយកកូនឆ្នាំណាទៅហេងយើងឆ្នាំចយើងត្រូវយកកូនឆ្នាំណាហេងយើងឆ្នាំជូតយើងត្រូវយកកូនឆ្នាំណាហេងយើងឆ្នាំរោងយើងត្រូវយកកូនឆ្នាំណាហេងអញ្ចឹងតិចទៀតខ្ញុំនឹងបកស្រាយប្រាប់លោកអ្នកប៉ុន្តែមនុស្សមួយចំនួនគាត់បានលើកឡើងថាកូនបើសិនជាយកឆ្នាំរោងល្អបាទយកឆ្នាំរោងល្អប៉ុន្តែបើយកឆ្នាំខាលអត់ល្អទេឆ្នាំអភ័ព្វគាត់និយាយអញ្ចឹងណាបាទគាត់និយាយអញ្ចឹងគេថាកូនប្រុសយកឆ្នាំរោងល្អកូនស្រីយកឆ្នាំខាលអភ័ព្វប្របាក់មានគូប្របាក់អីអញ្ចឹងណាអានេះជាការពិតដែរឬទេចម្លើយឆ្លើយថាគ្មានពិតទេអ្នកថាចេះតែថាទៅបាទអ្នកថាចេះតែថាទៅអញ្ចឹងយើងឃើញហ៎អ្នកកើតឆ្នាំរោងវាល្អមែនអីអ្នកកើតឆ្នាំខាលអាក្រក់មែនអីចម្លើយឆ្លើយថាមិនទាំងអស់ទេអ្នកកើតឆ្នាំរោងបានធ្វើធំអ្នកកើតឆ្នាំរោងបានធ្វើសាយថៃអ្នកកើតឆ្នាំរោងបានធ្វើអុកញ៉ាប៉ុន្តែអ្នកកើតឆ្នាំរោងខ្លះក៏មិនប្រកាសថាបានជោគជ័យដែរក៏វេទនាក៏ក្រក៏លំបាកមួយចំនួនដែរហើយនិយាយមកអ្នកកើតឆ្នាំខាលអ្នកកើតឆ្នាំខាលអភ័ព្វមិនល្អឬមួយក៏យ៉ាងម៉េចអត់ទេអ្នកកើតឆ្នាំខាលខ្លះក៏មានជាអ្នកធំមានជាសាយថៃមានជាអុកញ៉ាដូចគ្នាណាអញ្ចឹងយើងមិនអាចវាយអួរបានទេយើងមិនអាចវាយអួរថាអូឆ្នាំរោឲ្យតែឆ្នាំរោងនឹងសឹកតែខ្លាំងសឹកតែល្អឲ្យតែឆ្នាំរោងនឹងប្របីថ្លៃថ្លាអត់ទេហើយឲ្យតែឆ្នាំខាលនឹងត្រូវដល់ភពត្រូវមិនល្អអត់ទេណាអត់ទេរឿងថ្ងៃខែកំណើតកូននឹងគឺមិនមែនថាឲ្យតែឆ្នាំខាលអភ័ព្វមែនឲ្យតែឆ្នាំរោងនឹងអភ័ព្វមែនឲ្យតែឆ្នាំចនឹងអភ័ព្វទេបាទអភ័ព្វមិនអភ័ព្វនឹងគឺសំដៅទៅលើថ្ងៃខែកំណើតរបស់គាត់ទេបើទោះបីជាឆ្នាំគាត់អភ័ព្វប៉ុន្តែបើគាត់កើតមកចំម៉ោងល្អចំថ្ងៃល្អអានឹងគាត់ក៏ល្អទៅតាមនឹងដែរអញ្ចឹងបងប្អូនចាំសម្គាល់មើលមកឧទាហរណ៍ថាអូឆ្នាំរោងសឹកតែរីកចម្រើនប៉ុនក៏មានឆ្នាំរោងខ្លះពិបាកវេទនាដែរណាអូឆ្នាំខាលអភ័ព្វប៉ុន្តែក៏មានឆ្នាំខាលខ្លះធ្វើមហាសាយសាយថៃដែរមកពីអីមកពីគេកើតមកចំម៉ោងល្អអញ្ចឹងបើអញ្ចឹងយើងមិនប្រៀបធៀបទៅឧទាហរណ៍ថាឲ្យតែអ្នកកើតឆ្នាំរោងបានធ្វើធំល្អទាំងអស់ហើយអត់មានអ្នកក្រទេហើយឲ្យតែអ្នកកើតឆ្នាំខាលសឹកតែលំបាកទាំងអស់ហ្នឹងមែនទេបាទហេតុអីបានអ្នកខ្លះលំបាកអ្នកខ្លះវេទនាអ្នកខ្លះល្អអ្នកខ្លះមិនល្អមូលហេតុដោយសារអី
mua lại đời xa mong cao nè sống khán nè khác cái cao trong mong lo tới cứ cái hên cái cạ co kê đi chẳng đoán kê miên kê lăng thông tử chia xây chẳng tử còn tay nè khác việc cao mới trong mong ăn lo chẳng lo đấy bằng mong ăn lo chẳng có ăn bàn lăng thông kê đấy nơi của bạn về tình yêu một tôi đục ăn lôi anh chẳng tử ủ tí hó bà chẳng mình men ao tài tha ó chẳng làm rôn nâng lo tê men ơi cho nam khá là có tới ở tên á chẳng bóng ôn cà dọc côn đi cứ bia sài từ lớp ngày khai cho nam cầm nát bao nhiêu à sài từ lớp mong phêl ủi thì họ đã nọ nhẹ cà cho nam rốn ấy ở phục mà đáy cho nam ấy hay cà nơi phêl na nơi không đồng nạ ca nó đưa lấy nó không dục phẩm buôn chứ ngại chẳng dân thử rơ bà dân thử rơ ấy rơ mong rơ phêl rước máu rước pel đầm bấy ao cô nó cài mà trong mong sài thấy trong mong ốc nhá trong mong miền chẳng đôi côn chạy mà chầm nuốt đại quạt miền tây buộc cột khái quạt chưa chẹt nhóm quạt mau ao nhóm nó rốt ngay khai máu ao côn quạt cả chẳng nhóm kết đấy nhóm than nọ ở bốc năm ấy mà đai năm ấy côn năm ấy hay côn nó ao cài máu vô ở bốc vô mà đai cùng ao chống côn nâng cao máu, ở hên, ở bộ mặt đai nâng rô xì miên bán, hay ở côn luôn ấy nâng bên là việc thông bình vây vọt tình ca tới việc khai tế chia, sò trung này bà tế chết, khai tế chia bằng côn không krom cổ xà. Ở côn nâng rít chầm ra hẳn á, bà, hay bà ơi anh bà búa, ở búa ban thơ sầm đạch sẵn, hay bà ơi thơ mần trái ở ban thơ mần trái thống, ở bà ban thơ độc tố ở độc tố thống. Nhạc khá đi sai cốt ban thơ độc tố mên. Phần tế, phần tay giang mạch ni sai cốt ban thuật độc tơ phần tay thuật độc tơ đấy phần ăn lùi khoái độc tơ sổ khmai mà cố ăn lùi ăn lập bấy bài clinic đấy bài ấy đấy phần ăn miền nhẹ chùm ngươi tập chìa bảo hãy đấy bạn độc tơ cái nó kê lập bấy cái tầm hoang chia khai chốt tầm hoang chua khai chốt à nâng mau phí kê về miền sầm náng hay sầm náng bỏ kê nâng ấy ai kê nâng ai khai tê chia nhẹ miền bê khát độc tơ đấy phần tay quật bạc cái cột chát phần tay cột ọt miền rau xì ọt miền đòi xa cầm nút bọc quát thở ọt miền độc tờ khá kê màn xoay chát bà màn tới phần tay kê lập bấy lùi kê chô lên chăng tất nà bà đôi khu bằng riêng chẳng khu bằng riêng khá bà cái đấy phần tay bằng riêng của ọt miền xoay chô riêng khu bằng riêng khá xoay chô bánh tè bà chẳng á nà chẳng nhầm xong chùm hiếp chung lục nẹ tăng ọc nha thà rương ngày rương chnam ở sầm khăn này sầm khăn lư ngày khai chnam cầm nát bởi dương cầm nát ngày khai chnam cầm nát ở cao trong mong lo pe lo tiết cứ ban lo bà thấy men che tay dương nứng men che tay dương nứng vô côn ban tỷ nẹt là đắng ở từ lư kia tháo ở từ miền côn chnam rôn mi u miền mà phây chnam sam sập chnam pi tận top chnam anh chẳng thở ở từ vô côn chnam chruk mi bom ôn cho nam mơ ta khơi nhỉ mà dạ trong khối nó mi hạt tăng o chu mi chay mi chma mi mon mi say swa mi niệm mi pu mi say mi tăng o na tam phật tới việc khuyên tới mi say à cho nam nó còn chia ca xong có ba mà đứa trẻ tha đấy dưỡng trẻ tha đó con nhóm cho nam chu mi à con nhóm cho nam cả đầu mi hả con nhóm cho nam chnam say chkae mi hệ u te ho chẳng hạn à chẳng tiết nhom cát mua đá nhom tha nọ nẹt đại miên côn cát mọi chnam rong nó chưa chom nẹt kề đâm nẹt kề riết bịch phù bịch với thay chương mi chom nẹt kề riết bịch vậy bàn tay bom bom côn không muốn nhom xong chỉ biết chun tha ăn oi máy à nè bây giờ ta kêu phải ta ô lục khu mai nẹt đại do côn được không chnam nẹt đại miên côn chnam rong cứ nẹt nâng miên pi tận đọc cho nắm ồ mà nẹt khoa có lưu cái tháo miên côn cho nắm rôn tới miên pi đọc cho nắm lỡ cùng cro phóng anh vô côn thay mùi tiết lỡ côn tùm prám lỡ vô côn thay mùi tiết khúc vào mùi mong ở miên pi đọc cho nắm kế vô hết cro lỡ đàm lỡ liê lưu Facebook kê bà ca tha vô côn cho nắm rôn miên pi đọc cho nắm chẳng dứng giờ đấy anh chọn ban côn cho nam rôn đấy cái lô về miền pin đập cho nam đôi kế phần đẹp lịch kết ấy cả cho nam trò
anh cao chnam cho từ vô côn chnam rô anh đi men miên pin đập chnam tới bị chôn lại cái nát cro pin đập chnam đại sa khôn anh cho vía miên tùm nẹt tùm nông mình lỗ mình hạt chnam à cro chỉ mui nên chnam rô khôn anh chnam cho miên tùm nẹt tùm nông mình lỗ à cro chỉ mui rô hãy chăng sốc chật bậc khôn anh mình trơ rô ngay vô rô mà đã tiệt thơ ấy trẻ chăng ban nẹt khác ao từ côn tùm pua máu mai ở chập đầu cro lồng bạ về tận nia món nè cao tục món cao tục món nè côn khác chìm rớn còn là tung pua máu mai ở rosi lăng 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 pi là ham đòi ốc nhà đòi sẽ thấy côn khác còn là tung pua máu mai ở thẹp pi sẽ thấy đòi rô tiền nơi bán chua tiền kia nữa à tăng on nó bị chia ca chạy đón rừng bị ca co giang mắt khuyên chạy đón khuyên ấy tức cứ việc cao lăng đời xa dương khuôn dương đăng dương khắc ca pi cha nắp của Facebook kia bạc cái nào ôi tự nhiên côn chân nằm rôn tức đang ở miền pi nọp chân nằm tăng kê tăng dương nó phịch kịch đăng chân nằm côn ai ấy ấy đăng ấy từ vô côn màu chăn rô men kỷ lô viêm miên ban pi tận đập chăn năm đôi kế chậm lói cho ta ăn miên tê viêm miên chăn năm khác kỷ vô rôm tới hên men phần tay chăn năm khác vô tới viêm mình hên nhá đôi anh chăn năm chó từ vô côn chăn rô màu pol tục ấy tiết chăn năm chó vô côn mà chăn năm rô anh đang ệ tệ về sao anh à còn anh chó từ vô rô mà đã té anh đang đằng trong ấy bà ấy về tận đi ấy cả tục ấy hay bậc còn ai rôm ni ấy từ vô ni mà đã đấy vì chăng chẳng côn về ban lược cho nam mà phục mà đai thế chẳng đôi nhóm ban chẳng biết chun chẳng là cũng chưa pê chả đôi nhẹ sấy mùi nước cọt mà tiền nhóm nhóm thay nhẹ sấy anh vô côn mà chống cái ban khó về tận nia chẳng ạ nhóm đẹp chẳng có thấy khó mấy khi mà lược cái giấy không Facebook có tha miên côn cho nam rôn tớ rồi xây lại ông pi tập cho nam miên à lấy nhẹ sấy anh miên này ăn miên phong là cũ về tận nia ăn miên phong về tận nia chẳng hay công khơi miên pin đọc cho nam chồng mới có về tình nghĩa nát đấng cứu ờ hay nè anh cho nam ấy nhóm nằm cho hay không anh cho nam cho vô con xam rô mà thử ấy rồi sai dương xam rô ở xam rô nâng hay bị trong mùi cho nè cho nó bị trong mùi rô nè bà cho bị trong mùi rô hay như vậy vô cho nam khôn anh cho thì vô rô mà vô mà rô sấy à khôn anh đang khôn anh cho nam về lạ trong về mình thử cho mùi cho nam rô hơi cho hãy chẳng tôi vô côn xam rô mà thời tiết vô mà ở vị trong dương ấy nè bà hãy đôi chân non cao pin và man xam muốn bom ông khắc cao an toàn này bom ông khắc cao an toàn này à lấy ní nẹt để cao xam có là lấy khmer nhưng mà cao à lấy viêm bệnh đọc xam này cao pin xam đôi chỉ pi pon pal đăng pi pon man đăng kiến nom khnien lộc bay dưới chụp mía cái ta ú xam nó xam chụp mía đôi chỉ pi pon pal này bà kì lộc bay tháo chủ mi ha, ao thì vô côn chăm con lăng máu chủ mi hay đang ở râu xi miên ban cạ co bị chầm ra này, côn sát trong mỗi việc cá chăm mà sánh, việc cá chăm mà sánh việc râu xi luộc ai ban chập hối nơi Olympic, cá chăm mà sánh, hái lư kê giấy kinh trình giấy to khi tới cái thằng ú chăm con lăng mền chục thò mà đá đấy chục mi chăm con lưng men chụp lên sau chứ chụp mía chăng ở chăng côn chay nhẹ na cái đó miên côn chăm con lưng chui ở rosi miên ban lăng miên lăng phe hay niêng nút con mà xuôi nhóm lúc ấy nhóm chăng ban côn chăm con đấy rồi chăm con lưng chụp mía hay nhóm xuôi niêng thanh niêng niêng anh chăm ấy nhóm nằm sáng hay đây niêng chăm ấy đây nhóm chăm thọ thà hay thì do côn chăm sáng hay thì do côn à con miên lăng máu ạ hành cro ro bay si khmien này cho nó pi pon pal thử rồi pi pon pal hãy ta hiên à hãy ơi ta hiên hãy mà xanh bắt đây vậy anh thoa hành vô con col mà anh họ bay si khmien này mình cro bay hai khu rồi cả nó nhóm kia mình hai khu hai chung hai lục khu khmien đôi chỉ pi pon pal là con si thon phong thông thử rồi pi pon pal kia là bay chụp mía nó bắt đây kế vô chụp mía ban đôi đàn nhạc cao xăm mà mê chẳng vô con xăm có lửa bán nó về lõ về miền xây vấn đề ấy nè ta cao xăm mà sáng nhảy vô con xăm có mà lạ trong mỗi khiến từ chụp mía chụp bệnh em học nè trong chụp mở có tiết cùng ai chui dương ban đấy đời xoay dương với xăm trong dương mà sáng nhảy vô con con mình cả kết mở dương mà sáng nhảy về lạ trong mỗi có là vô con con mà ồ ấy chẳng bán ban quạt nó còn đặt vào tế phân tế từ hậu khủ na đấy cái đó vô tâm ấy tế vô tâm mà sanh con lo na
chưa khủ nâng tới quán này dâu máu miền ốc bạc tử vẹn hết cho nó nâng đây có thử ban khi ta có ban xâm lập chết rồi sạp bạc tử à con toàn cao bóng quán nơi không bố hết về thử đạn mùi máy đấy mà sang nâng có ơ chăm thó thử vô mấy bàn tay về tiên như riêng xây mà đáy nâng riêng xây bố chiếc về tới sạp bạc phục khi xâm lập nơi ấy cho nó nâng đăng miền hướng ấy tới nhầm đăng hướng kế tới nè có sạp bạc tử hãy con mau dùng cho dị dẹp bẹp nhầm hãy con trong sọp côn không phù hôn thế cả thạc côn anh chẳng nghe ai nhưng thạc côn anh chẳng nghe ai thế anh mới chẳng nghe ai khôn anh thế bảo anh ban phép anh ta anh thà lúc ấy ban phép côn anh hay thà khôn anh chẳng mà xa nhảy vô côn xem con lưng ọt ban thế đời xa lịch về lại cho ngày vô mà hổ xấy phép ấy bằng kìm trước cái tàu nam mẹ nam khủ nam đăng đấy cái thà ọt ấy thế là on á thà à bà lo vô tới hả đọc về vô hai côn bà mùi khai không phúa cả nó đừng đăng miên rương ấy tế và đây nó có trời ban khi ta có xâm lập tới bánh tới sạp bạch tới mì mai tới cô nó là lấy tăng smart tốt cô nó thông ấy lấy một bệnh đọc ấy từ của anh ta tha ở bốc sạp bỏng hay mùi mùi cái thằng không biết nơi rương chạy đó mà bị trời trời sạp bỏng anh chẳng mà vui mà sạp thì mà sạp ấy chọn bê này cô nó bị buộc thông vào mùi khái ná chắc à rương chụp mía chụp bệnh nữa này cả nó pi pon pon là muối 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 non kia vô cô này vô cho nam con lắm người ta ban chụp mía chụp tê và đa sấy bởi cho nam kia vô lõ bởi cho nam anh mình lõ cho nam mà sánh thì vô côn chụp mía máu chui mình bán khơi bốc sập ấy chẳng này chẳng hưởng vô côn nó cứ sầm khán á bong pon á bà hộp lịch phép bong pon côn mỗi ngày đi lịch sầm nắng lịch pi rồi hồng pon bà ngày nay lịch sầm nắng lịch pi rồi hồng pon là bong pon á bà chẳng bong pon đây cũng phong tua sầm nắng á bà chọn ban liếp chọn ban chơi chọn hên chọn lụa đột bắt chọn rô xì miên ban chọn thời chân áo không mân lệch bì ở hàm bẩn bà không mân lệch bì ở hàm bẩn xe video lục hủ mà hai chung bay đông đã lệch bì ở hàm bẩn lệch bì ở hàm bẩn cứ chơi lệch nôm liếp nôm sầm nang lệch bì ở hàm bẩn cứ chơi lệch nôm xì cái đây xóc xì cái đây chùm ran chút đón lục nè bì ở hộng bẩn bà xong tô mẹ bì ở hàm bẩn lệch sầm nang cứ lệch bì ở hộng bẩn chẳng còn trái đại cầm phong tam đan tu sanh này xe vì tôi là cụ bay đông đại lệ pi rồi hồng pal bà một nước về trong giấy pi rồi hồng pal lấy về từ trên pi hàm pal nà nó lên nhẹ đại cầm ban pi hàm pal đô mà đại pi hồng pal vậy mấy nếp ban là linda nè linda nhờ linda nó còn ban đại đại pi hồng pal chỉ vòn đấy là không ấy lịch không ấy tự bật này một bị bật chật một nước giấy tháp pi rồi hồng pal còn đây về trên pi hàm pal chẳng bong pon côn mũi lục nhẹ cầm phong tam đan tu sanh nắng lục nẹt cầm phong tam tán nâng bờ sân trên lục nẹt ban khơi video này hãy comment lịch pi ở hồng pal nãy hỏi xe video tranh bay đom mà nè ạ đã lịch pi ở hồng pal đấy nom liếp nom sầm nang nom hay chun đo lục nẹt bà chẳng lục nẹt tao khi chỉ ti cửa rộp nãy ngày nãy cứ nhầm trăng bẹt ta dương cua do côn nam nát đại hến dương cua do côn nam nát đại hến nhá mong phố nó được không được không dục bùn buồn nó có đói hãy co hên mà chỉ vất men họ dục buồn thì nãy vấn đề lấy đấy vì nơi không đầm nạ cao mới dục bẩm bốn hỏi đọc bình chẳng tới dương thở rớt hại của mình mẹ chẳng ban cố này chẳng tích đến nhóm prap tổng o mỏng nhóm ban prap mà đo ngay thả cho nam chút cua dâu côn cho nam ấy cho nam chơi cua dâu côn cho nam ấy cho nam mà mê cua dâu côn cho nam ấy hay mình cua dâu côn cho nam ấy chẳng nhóm phép bóng bốn cọt tục tới 300 ở trong nâng ở đi dây cho ra đoàn thiệt tới hơi trăm tục tất cả mọi dâu côn khâu tiệt cọt tục ạ xem chút vô con xem ấy hên hay ham mà nói vô con xem ấy ná hãy xong rùm lực hay rùm lực tiết nơi không khai bỏ muối khai mít thô na nít xử mẹp bom ổn đại cao chân năm chút đại cao chân năm mà mi đại cao chân năm ở chứ lớ bà lúc nẹ đại cao chân năm chút mà mi thó là cả chút mà mi thó là ca nó cứ bom ổn con không muối nhầm xong chùm riêng chút thá lúc nẹ cứ chom chân năm đại chống nơi nóng khai của mùi khai mít thôn án nó nhẹ cao chân nằm một mít nhẹ cao chân nằm chút trong khăn khai của mùi nâng đấy hồi nhẹ cao chân nằm thoát nhẹ cao chân nằm rồi cá coi trong này trong khai của mùi chân lúc nè chụp nơi rương mình lo chớ nè nhẹ cao chân nằm thoát nhẹ cao chân nằm là cá nhẹ cao chân nằm chút nhẹ cao chân nằm một mít nơi nóng khai của mùi nó cứ lúc nè trong khăn chút thiệt phương phương cầm bông tay trái xâm thô xâm thớ xếp tại khai bà muối nó tập hồ chô mà là lột phương ở chẳng đuông rìa xây bà nẹ cao chân em chút đuông rìa xây nẹ cao chân em mà mi nó cứ cầm phông tại vô vật
រោស៊ីអីគាត់សូវបានកាក់កបដែររោស៊ីអីគាត់បានជោគជ័យដែរគាត់តែចូលដល់ខែ6មកគឺវេទនាគឺកើតទុកមកអញ្ចឹងត្រូវតែមានការប្រុងប្រយ័ត្នបន្តិចអ្នកកើតឆ្នាំជូតអ្នកកើតឆ្នាំមមីអ្នកកើតឆ្នាំជូតបើសិនបើជាអ្នកដែលរោស៊ីផ្នែកចងការលុយបាទអ្នករោគអ្នកកើតឆ្នាំជូតបើអ្នករោគស៊ីចងការលុយបើអ្នករោគស៊ីខាងឲ្យគេខ្ចីលុយមេតុងទីតមេអីហ្នឹងត្រៀមខ្លួនខាតឲ្យហើយទៅខែ6ហ្នឹងណាខែ6ហ្នឹងអ្នកកើតឆ្នាំជូតគឺត្រៀមខ្លួនខាតត្រៀមខ្លួនខាតឲ្យហើយទៅព្រោះលេខត្រូវបាត់បង់លេខព្រោះត្រូវគេបោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតហ្នឹងគឺខែ6ហ្នឹងលេខត្រូវគេបោកលេខត្រូវគេរត់ចោលណាអ្នកកើតឆ្នាំជូតអ្នកណារោស៊ីរាប់លុយដឹងខ្លួនហើយណាអ្នកណាមេតុងទីនដឹងខ្លួនហើយណាខ្ញុំប្រាប់ឲ្យហើយមែនមិនប្រាប់ទេគឺមិនល្អទេបាទអញ្ចឹងចាំមើលឥឡូវអ្នកកើតឆ្នាំជូតណាខ្លះចេញមកនិយាយមកហើយរោស៊ីចងការលុយរោស៊ីមេតុងទីនឥឡូវកូនរត់អស់ប្រមាណអ្នកហើយគេបោកអស់ប្រមាណអ្នកហើយហើយចងការគេសងអត់ចេញមកកុំនៅយូរណាអ្នកកើតឆ្នាំជូតអ្នកកើតឆ្នាំមកមីអ្នកកើតឆ្នាំថោះអ្នកកើតឆ្នាំលកាមានរឿងឈ្មោះគ្នាក្តៅក្រហាយក្នុងក្រុមគ្រួសារប្តីប្រពន្ធកន្លែងធ្វើការត្រូវគេចាក់រុកត្រូវគេលាបពណ៌ត្រូវគេចំណែនត្រូវគេឈ្នាននេះត្រូវគេនិន្ទា4ឆ្នាំហ្នឹងក៏បាក់វេទនាបន្តិចហើយនៅក្នុងឆ្នាំនៅក្នុងខែ6លោកគ្រូខ្ញុំភ័យណាស់រាល់ថ្ងៃខ្ញុំធ្វើមេតុងទីន6ក្បាល7ក្បាល6ខ្សែ7ខ្សែហើយបើលោកគ្រូមានប្រសាសន៍ថាអញ្ចឹងខ្ញុំវេទនាធ្វើមកជួយបានណាជូតគេភ័យអូលោកគ្រូណាជូតខ្ញុំមកថ្ងៃរាប់លុយរាប់លុយនៅផ្សារចពូវណ្ណដើរយកលុយគេឥឡូវនេះបើសិនជាលោកគ្រូថាអញ្ចឹងវវនោះខ្ញុំមិនរលាយហិនហោចអស់ហើយកូនចៅរត់អស់បានអីចាយព្រោះលុយនឹងខ្ចីពីធនាគារទេយកមកដាក់រាប់អីគេនឹងបានអីសងធនាគារណោះឆ្នាំមមីលោកគ្រូខ្ញុំរងថ្ងៃនេះរស់រេសាការចាក់កតុយលេខឯងហើយបើលោកគ្រូថាអញ្ចឹងខ្ញុំវេទនាងប់ហើយអីងប់ហើយអូជូតមមីថោះលកាសិតតែឆ្នាំដែលជួបទុកជួបភ័យដោយសារខែ6ឆុងឆ្នាំធាតភ្លើងដល់ពេលភ្លើងពងឆេះទឹកមហោមកបលុតទៅវាមិនរលត់ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅធ្វើម៉េចទៅអត់មានធ្វើម៉េចទេតែឆុងហើយគ្មានអីកែខៃបានទេយើងត្រូវតែទៅតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងទៅប៉ុន្តែយើងមានណាក្បួនហុងស៊ុយយើងមានបើយើងដេកចាំឲ្យវាកើតមែនវាកើតមែនណាមួយខែហ្នឹងអាចក្រអ្នករលុយបងធនាគារអត់បានទេមួយខែហ្នឹងអាចគេរត់ចោលមួយខែហ្នឹងអាចហិនហោចណាបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវកែខៃយ៉ាងម៉េចក្បួនហុងស៊ុយគេឲ្យយើងកែខៃបានគេឲ្យយើងយកឈុតលៀងសើយយើងត្រូវរៀបពិធីលៀងសើយចេញអញ្ចឹងកាលណាតែយើងលៀងសើយចេញហើយគឺយើងនឹងអស់ទុក្ខអស់ភ័យអស់សោកអស់ព្រួយលៀងសើចហើយលែងមានបញ្ហាអីកើតឡើងតែលៀងសើចហើយជោគជ័យតែលៀងសើចហើយរីកចម្រើនហើយលែងឆុងទៀតហើយណាលែងឆុងទៀតហើយអញ្ចឹងម្នាក់កើតឆ្នាំជូតអ្នកកើតឆ្នាំមមីអ្នកកើតឆ្នាំថោះលកាដឹងខ្លួនឯងច្បាស់ថាឯងត្រូវឆុងនៅក្នុងខែ6ហើយត្រូវខាតបង់ហើយអ្នកខ្លះក៏ខាតហើយអ្នកខ្លះក៏មិនទាន់ខាតអញ្ចឹងបញ្ញាប់រស់រន់មកលៀងសើចចេញហើយការលៀងសើចនេះស្ដាប់មួយម៉ាត់ទៅស្រួលហើយលៀងសើចលោស្អៀងលៀងសើស្អុយសើចពីរម៉ាត់ឯងលៀងសើចលៀងសើយហ្នឹងមួយម៉ាត់ឯងស្ដាប់ទៅស្រួលប៉ុន្តែពិបាកការលៀងសើយបើតាមក្បួនគេឲ្យយើងរកគ្រូរកម៉ោអ្នកចេះដឹងមកណែនាំមកលៀងសើយឲ្យទី1ទី2រកម៉ោងរកពេលរកវេលាល្អឲ្យគេលៀងឲ្យបានលៀងសើយទៅល្អទី3ទិញរបស់មកសែនព្រេនៀបកិច្ចរៀបពិធីធ្វើសរុបទៅមកលុយ20 30ម៉ឺនធ្វើអត់គ្រាន់ទេណាតោះអស់100 200 300ដុល្លារបានធ្វើគ្រាន់ប៉ុន្តែលោកគ្រូមហាជុំគិតថាម្នាក់ពងក្រពងវេទនាផងឲ្យលៀងសយអស់លុយ2-300ដុល្លាររៀបកិច្ចស្មុកស្មាញគ្នាមានពេលណាធ្វើទេអញ្ចឹងខ្ញុំអាណិតខ្ញុំរៀបចំឈុតលៀងសយខ្ញុំបានប្រសិទ្ធិឧបកិច្ចឆ្នាំទាំង12ធ្វើឲ្យហើយរួចរាល់កូនចៅគ្រាន់យកមកប្រើទទួលផលណាដូចសំឡអញ្ចឹងណាលាយគ្រឿងលាយអីអស់កូនចៅគ្រាន់តែយកទៅដកដាក់ភ្លើងដាំបានញ៉ាំឯងមិនបាច់ចាំទៅចិត្តបន្លាយធ្វើទៀតទេអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានរៀបចំឲ្យបងប្អូនឈុតលៀងសយហ្នឹងសម្រាប់អ្នកណាចង់លៀងសយជាពិសេសជូតមមីនោះបាទថោះលកានោះដែលដុនដាបដែលវេទនាខែ6នឹងត្រូវលៀងសើចេញទៅក្រោយពីលៀងសើចេញហើយអ្នកឯងកាក់កប់អ្នកឯងរោស៊ីរីកចម្រើនអ្នកឯងរោស៊ីមានបានអញ្ចឹងលោកគ្រូខ្ញុំឆ្នាំមួយម៉ែឆ្នាំឆ្លើយខ្ញុំគួរលៀងសើអត់មិនមែនតែមួយម៉ែឆ្លើទេឆ្នាំទាំង12គឺត្រូវលៀងសើទាំងអស់លៀងសើដើម្បីអីលៀងសើដើម្បីឲ្យយើងនឹងរោស៊ីមានបានលែងឆុងដូចមួយម៉ែឆ្លើអញ្ចឹងខែ7ចូលឆុងដែរប៉ុន្តែបើយើងបានលៀងសើហើយពីខែ6ហើយគឺយើងលែងឆុងហើយនៅក្នុងខែ7កុំភ័យឲ្យសោះរឿងឆុងឈប់ឆុងហើយ
bà hay bây giờ ban liêng soi hai tiết ứng trong pi nó khai nó còn miên trong tiết tế hai dục bổn bốn bao tiết tuôi dương ở dương rau xi miên ban ở dương cạ cốp ở dương ri chầm ràn pi pro than nơi khnông dục bổn bốn đại chập đang pi chăm pi pon mà phải bốn đo chăm pi pon sai bốn cái hai dục phơng hai phơng phơng ấy cái phơng đột mía chẳng nẹt đại mình lo nẹt đại sai mong chất cứ kêu mà ở dương miên mà ở dương cạ cốp ban ấy thì bộ phương cho bật miết bật đầm bay bật đầm bay ở miết sót cái lô miết khai khai cái lô miết nó bị lia spawn cái lô miết nó bị lia đáy cà na tè bành phương tới bị khám ư ảnh cái bọt chào lây chân dục bẩm buôn nâng bà sân chỉ dương miên rương ạ với chờ miên bà sân chỉ dương miên rương măn lọ bà sân chỉ dương miên rương ảnh nhé ảnh nháy cà phì dục bẩm bay nâng cứ dục bẩm buôn kìm ao dương miên tê chẳng bàn cái ao dương liêng sôi tới ở việc ở chẳng rái ở tục ở phây ở sau ở riêng mình lo dục bầm bay ở tới bàn dục muốn cái ao dương rau xi miền à lấy đây sai dục muốn cái bao mà ao dương rau xi miền nói bàn và muối khai này khai muối khai pi khai bay khai buôn khai pram khai và muối này mẹ cà ra cùng phe mị nia mê sa u sập hiền mị thô na này khởi bàn say đấy không ở tới mà nẹt về từ nẹt độ cho ca mon chẳng ban ao liêng sôi tranh tới đầm bay ấy đầm bay từ tua do liệp do chơi do sóc do chầm ớn ở xi miên ban cạ cọp chẳng tới chẳng liêng sôi từ ngọc kia tới cứ ban cạ cọp ban đi chầm ráo này ọt miên pành hà ọt miên tục ọt miên sóc ọt miên phây ọt miên prui ấy to từ tiệt tê chẳng nẹt đại ban liêng sôi hay có liêng tới hay nẹt đại toàn liêng tới cứ tự liêng sôi hay bà ban liêng sôi hay lục nẹt nâng chục chơi nè dục bẩm buồn nâng chô mà đó bà xạ cả đát phi khai bẩm mũi tới triềm từ tua lối triềm cạp lối triềm tu hả triềm tu bạn tai bầm bàn liêng sôi tới chạm tập tu thần tập tu tê đà về nam bàn tu trong bàn liêng sôi nó bảy trăm năm tiệt pi pon phình bắt tụm chạm đang thưa đồng nai từ đâu tu đi bạn tai bị dương bàn liêng sôi hói nè tu rồi bà tu nó làm tới đôi lấy bia chứ nghe nè đẹp tu nhà kế đúng không rồi xi miên bàn cạ cọp đi chạm bàn chụp chơi tất na bàn chân bàn ao liêng sôi chảnh hãy liên sôi những chấm này lôi tết tới chặt chồi phết xuống non được cũ trong liên sôi thử thử mắt chiều chồi liên sôi vô từ liên sôi tới ọt miên xăm nhám rơm mong rơm pê rơm về lìa tê đó ọt miên xăm nhám rơm mong rơm pê rơm về lìa rơm ngay rơm khai ọt tê ọt miên chồi liên sôi nâng vô từ liên tới cứ bán ấy phục trong bán phật sát thi hiệp trong cách bị thi áp bị sai bút thiệp bị sai sai tam cách tam khâu bốn mặc nhom nâng chạy tròn này chẳng bom phun khỏi này vô chồi liên sôi vô từ liên sôi chấm mía cái chấm mía vi cha chặt tới cứ bán cả có bán đi chấm ráo này bây trong bán chặt chồi phết chiều tới hay bọn mình chưa tới hay tới chạm ột mưa từ ngọc kia tới thay vì giang bạch đáy cho mớ và mùi khai nó của bạn phân nâng chạm mưa tích tiết của bạn chiếc nâng cùng phì và mùi khai nó của bạn ớt của bạn nhưng chẳng chạm mưa mớ bọn mình chưa tới chạm mưa từ mục tiếp khai một phần khai một bấy ra với bạn lo cầm rật ná khai và mùi khai nâng mẹ cả đá cung phẹ mị nia mê xa ụ sạp hiê mị thổ na nâng cứ cái quán đại thang cái xạ là bóng sân đấy là bạn phần nâng này tích tiết là bạn chiếc nâng tiết chẳng mơ tạ bà hãy ở làm bạn bên áp bì bọn phình bọn ngọp bạn ấy xong thần kia nông anh ơi quán này phần môi khai ní đoàn chiến đọc sai có đọc ở bọn bì tì chịa cô nế nè hãy chẳng bóng khai một bọn khai một bấy tiết bạn ấy xong cái tiết à thơ mách tam nâng tới bây giờ mình chưa dương chọn xạ bây giờ mình chưa dương xạ hãy bà xạ ấy chẳng mơ mất về tư mách tiết tư mục tiết của tư khói tiết anh em chẳng nói cho tham đăng tư mục đăng tư khói tiết tam tần áo bọn hẹn thức chồng đăng tiết na phần tay bởi chọn ai lỗ và chọn ai chục chơi chọn ai rô xì miên bán ở ớt bành hà liêng sôi trên tới này anh cạ cọp chục chơi khởi vì nè liêng sôi hay nè thằng thơ ấy bán cạ cọp bán rì chùm rán hay khu mà chúm hiền cả rong ti ở tiết giang dụ bây cho nắm nè anh đang làm sẽ thay nè anh chục chơi vậy phần tay bởi nè anh mình liêng tới à tròn tư ná vì bọn mà phải buôn cùng chục chơi vì bọn phải bẻm cùng chục chơi vì bọn phải bởi mũi cùng chục chơi vì bọn phải từng chập đau mê hoặc bị lệ mùi đầu tê kế bàn liêng sôi hay kế bàn phai bê xì vô từ lụa tiết anh tụng bàn đạc đàm hay chừng bông việt thông bàn phai xì ta đo bê la tớ à nâng tam nâng tớ ná nhóm giấy tam tua rìa xoay chẳng bàn ơi liêng sôi chanh tách nam tèng đọc bì ná chút chơi khá thọ rô mà xanh mà mi mà mê vô là ca cho con ná bà